Hola amigos y amigas, soy Aliwa Pazmiño de Quichuashun con la información en Quichua para sucesos. Ecuador pi toque de queda callarirka. Cotacachipi ruraykuna. Ecuador pi Guaranga ishkaypatzak chungashugun ushkakuna imbaburapi pusa otabalumanbash unguy chayashka. Tukuy Ecuador pi toque de queda callarin. Ishkaypacha chishimanda, pichapacha tutamanda kaman. Ama pipash ñangunapi purichun, tukuy wasipilla sakirichun shinami Lenin Moreno nirka. Antawakuna chaypachapi mana purita ushanchu. Runakuna pipash mana ñangunaman llushita ushanchu, wasipilla yalina kan. Policía ejércitopash rikunajunga, ama pipash ñangunaman llukshichun, pipash ñangunapi purijupika multay tukungami, shuk kutin llukshipika $10 dolartami multanga. Kutin shinallatan mana uyashpa llukshipika chusku $10 dolartami multanga. Mana uyakpi pachaka karcelmanmi kachanga, shuk wata kimsa watakaman nirka. Cotacachimandaga Gat Municipal Villachin. Mapata tandachi gantawakunaka kay toque de queda mandaka mushu pachapi miyalinga. Tutamanda sukta sayllamanda chawpi puncha chawpi kaman. Chay punchakunapi yalin karkallatak. Intakpi kawsakunawan tananahushpa ñambi rikunahun pita yaykun pitak yukshin. Chaypi kawsakunallami yaykuyta ushanga. Kayta mishinan unguyta harkangapa ama intak llaktakunaman chayachun. Llaktak mi fumigashpa katinahun. Urbanupi kaña tukuchishka karu llaktakunamanga asha michayanga. Ecuador pi kay chillay punllapi miércoles Guaranga ishkaypatzak chungashugun gushkakuna tian shinallatak ishkay chunga iskun wañushkakuna. Servicio Nacional de Gestión de Riesgos y Emergencias Alexandra Ocles Villachirka. Shinami punchan ashtawan ungushkakuna rikurin kunangamanga ishkay chunga shuk markakuna kay unguywan. Imbabura markapi Ibarra Kitipi kanchis Otavalupi shuk ungushka tian. Karchi markapipash ishkay ungushkakuna. Katik markakunapimi ashtawan ungushkakuna tian. Guayas, pusak patzak pusak chunga picha ungushkakuna. Pichincha patzak pusak. Los Ríos chuskuchunga. Manaví kinsachunga pusak. Azuay kinsachunga shuk. Shuk markakunapika ishkay chunga uraymay mikan. Ama ungungapaka wasimanda ama llukshipashunchik. Quichuashun tandanahuy mikanchik, Quichuapi villachishpa. Aliwa Pazmiño mikapani, kayakaman mashikuna. Gracias Marcelo, seguiremos informando.